HDP Bilgong pen Gotham Basti ke Krongput atowar Rongner ke atowar nonputa RJ Kacelar abilang. KSA Klembang Pu Dorsing terang ahin pen perang kiamai ke Papon. Cheglang soil pi school along barpi barso kachitia hemso ang hapke thoila acher. Kardom pini prime time abirtang ton pen RJ tha. HDP Bilgong pen Gotham Basti ke Krongpon pura tovar Lokpo Kiling Munchom Teron Miji Kro Mentiso Bonglong Terang Sam Teron Longbiri Krongpire pen kania Han Serong kachelenga tovar kahino parpika jok barla porlote hadagara tumke non puta kedam ke banga phan kisung chetong nang bomlang. Karbianglang Autonomous Council arta ningkan troxy kebra hini chok tanglo lapen Penangan political party mate racharia songatum KAC nang charilo bonseta halabang suara raphan sorkar kacharia phongtin atumta langpon pedera sonsi thekpon longlo hidipia habar ke arong tinta tobar ka besi ke onglang tangte comment tulo kebang kedam kachehela raphan tobar ki pipoputa hadagara tum karju pado hadag arat penjaseme tobar ka bepen kisung alam nang kajethan ponke Barla horlote arnivang loke chale amu maratum kedam kebang hithi kulat kedam beha bepar kachoklem sumnang piklo Jasemet ke kesokiun ehud hospital ka cheponta ke char chongpensi ponnang lo lasila so atwara bangke non het pen pe hak pisar pusar penceng lok sitame non puanta la pusonsi atwar ke dambom lo kidam tang koan ACM, IEM punon mate PWD atum punon ajat tabang suatu waraphan kanghon gajin supen thangnat akerapta nang pithe kasi amasinil tum rat jo la sodak menti so tu miji krom lapen mumchamarong lapen ha HDP bazar la sodak kachelenga tawar ke nili tum la pusis bang pharo bang suri surya munit ki bi ki thi sarpi sarpu atumanta pusi ki sung ke boy da pusi chi chaknang bom Lasi EM surjo rong parpen setame labang so towar ka heno long same sai nang claim pipo posi karjulong setame non puta thangnat asaita claim pon pelang lasi prabjin pen nilituma phan nang matha ponra towar nang kasalam je phan chuning rilo posi halatuma hin pen ningje pon towar pilo labang ke lake nilitum ha HDP pen up tu lake hal lahorian lake ki thekiding dum tame ningkreng hut wangi setame ki thekiding hutame thekanglong je gari ki jang Kona hilli karnukma ko an ladak arlong gi thok duma alang li tum da chini wapi sitame labang sotowar ke ni tum phan nilang pangkhriwi maduta council asol usitame makuma near lengi the usitame nili tuma phan thangta ni kerap non puta ni dilai ben bijoy rongpi karbiang long live Jakhonga chiklo ni phai phor ni Karbi Students Association KSA Klembang Phu dor sing terang hin pen Amri Chinthong Press Club sa hemalong pherang kya mai ke phapon Kedam tang jakhong ni phai ke thom arni Chinthong MSC constituency ke parupon Umat arong along Meghalaya Ribhoi district lapen Maukhati constituency MLA tum bangsi Raid Nongtung mate kurkre hini athiria long an kahomri pon padolo labangso kahomri damalong Chinthong constituency MSC avejit kro lapen Mondol forest officers tumta chetongdon lapen hin chetong pet pen mai malom so padoponsi chingki jethan padopon lo Lapen, labang so kaching ki kachathan pon along pen, lam the kachaparai pon ke, Raid Nongtung mate kurkre hini athiria farman longli bikha pharo isira ingko an pek pon deadlo pusi pachini pon. Labang so puthak MSC avejit kro hin pen, lam class sitami pajil pon lo. Bon sitami aning ke phodun de lapen, aning kang samdun dia jok KSA Klembang Phu, dorsing terang hin pen, lapuson ke klem ke chok che pusi jongdun lo. Athe labang so lam ke hawara ra tu maphanta pachini pon ang ji pusi Ning Jepong. Nanti datang so bika parusi lain kau elemen kipil pemenang nasional. Benar nanti hem nang sikim dek poten nang MSC awit kuna nada cek ani ma pisini dia bipon di telepon angno. Nah sekarang ni nanti parai pu alang ni kipu kijok cek kan strip kitok cok cek cuyok dek bukan yang nang panan pulong le. Cetame nanti tu lapu joy pengen singkir cek han ke mentuni dah cok cek.
Lasi dak ke do welcome litum hanang tum bertai e blok tegi wali prang bang ke nang litum ke dak ke sumse ni litum dak khawal ke do rak tum se pina nap de ke kopine alam pang rok san litum se spat ju ngi asi kopilo nang litum ke wang po nang chon fro jali se tame nang tum ke diphuse do nang litum ke me tham tha war se ni litum dak ke do aram tum ke ni litum ke kopilo ni litum ke kai ke tame cicinia kopi kuson se ban polisi na adopting mala ni litum cini pame la so posin nang maka pame ni MSc do nang te Marirong First Report, Karbing Long Live. Nilib MSc constituency ke parlo Koilamatia Hawar Jali Rong Hang Arong Along Loke Chalia Hem Karbing Long Autonomous Council Pen Kikim Kerang Kipon Chek Langso LP School along Loke Chalia Somaratum Class ke Dobama Porahud Barpi Barso Kachitia Hemso Ang Hap Kabe Joini Thoila Chet Pensi Ingha Kajeselam La puson kelang ke thek long pen ning dup memi la pen therak tami mian pin Karbing Long district ke Assam state along district ke do anang bong pen Karbing Long district henlo adang ke the naya district lo Karbing Long ta non BJP sarkar ke bang pen ningkan sir ke plengtang lo la pen Karbing Long district arta sita penning an ke arta ningkan proxy ke bra hini plengtang lo Laban Karbing Long Autonomous Council pen rong supi rong sosua long kidwa rara tumaphan Loke Charlie mate tok lang hin kang thurpon japhan KACCM Dr. Tuliram rong hang alang li hin penta quality education asai pen amen ke pachingbar kri japhan pinnang an sai ke deng thek pon long lo Bonda Nili Development Block angkang Koilamatia Habar Cheglangso LP School Jali rong hang arong atlim somara tumki Loke Charlie hemalong class ke doboma porong sami barpi lapen barso kachiti ja hem swanta mimide lapen a hem sedami patang tede laan chotakali ang hapanta kavi pulotang ke chetherak tami mian pin tabang so school ki kim ke kidamtang 2004 mate surhini ra pli aningkan se ki kimlo lapen cluster ke Daygroom Nili block si ke parlo code number 18190608502 Lothan bangke bang hinido lake Rajen ing hilapen Daygroom ingtia tumpensi Lothan pon bomlo lapen osomar ke kato kabe pangrum pet pen bang thom ke bra phoso sedo bang so school phan teacher quarter ahem ave boundary wall ave lapen kitchen ahem ave nasi prab jin pen warsai mesen nang tiponang ji pusi rong asar jali rong hang hin pen chuning ripon Than pinning mission budi. Than bang mission. Tala jaga facility bang me medan de. Ada bang thang na ta veda. Pipi lo kabe ke lada banduri wal pen. Banduri wal ta velo sar barpi barso hema velo lapen master aphan ma lon open ke pasang kau ya phan atin mak pangan ta ve. Agedi. Tela barpi barso hema arpong lo mala bosta thoi lagatar ham ke. Ola ke ang hap bole pu dalana nanak ko ke la pusi usama tom bang hing pe ham pe hum la pu pensi ap kam pasuli. Koilamati pen Samson ingti Karbing Long Live. Dinge picture sahin pen kabonda pon nangli nidungpo alunarjan kimi penab jakhong ni phai trok si arni kang sampor phai trok apor pen dinge picture salong thek pon longpo Karbing Long ahawar kaching thuramong ve nang kijabama porahut lunse pi lapen che parjana bang pubang pia phai nang bat bom tanglo la sopen kacha parjana nat kang thur ponje phan isi dinge pictures po ahong klam impu ponlo la bang so long pen pinanga che parjana bang pubang pia tum setami warsai kimi long ponlo kidam tanga son tak thaksi nona phongta nangli nidung bu lun arjan Harmony Bay lapen Angana Boratum Kachaparjan Panalong producer Elvinson Bay co-producer Bikram Singh Terang lapen Sanjay Ingti production manager Rakesh Killing director Sarmon Terang assistant director Dilip Terang choreographer Protima Teronpi makeup artist Rupjili Terangpi DOP lapen editor Sarmon Terang lapen transportation Long In Tokbiatum Mohor Kenep Kechengpen Kijutan Sai keklem kachapaduk ponsi penap anikang sampor phai tropor dinge picture salong bangso alun kimi thekpon longpo na pensolang do karbiarat ke do anatum setame penap apor dinge pictures YouTube channel along ka hombi dampen kelang pen nang kacherap chetu dunja phantame dinge pictures hen pen pachini ponthu
News Desk report, Karbi Anglong Live. Kiramtang jakhong ni phai phor ni khatkhati police station arlo ajo porphai kebra chiti ma pormalom raikom sai khetum joy pen birta kelonga teng pen keton kelanga sai dengsi Assam pen Nagaland ahoy Lahore janalong Ilinra gram pharo isira troxy kebra ner kep a heroin drugs pen banghinia bangphu kachingnang posi birta long Birta kelonga tengke SDPO Bokajan Khatkhati Police Station OC CRPF Lapen Police Station staff atum chelangsi Assam pen Nagaland ahoy Lahore janalong keton kelang asai dengponsi home truck ser kebrapli sabon ahom along ke patujoy a heroin Ilinra gram pharo isira troxy kebra truck a heroin nepon longlo Bangso asayalong raikom sai kheri deng kachingnang check banghinia bang phatuma men lake Muhammad Sahid Hussein arta pikebrapli Kalitang Rahim Hussein asuko Lapen Muhammad Ashadur Rahman arta ningkan ingkora troxy Muhammad Majbur Rahman asupo Lapen labang hinita Lahore jan tila bostia sorpusi bangthekpon Birta kilong pon thua tengke bangso kiri kakhuro asai ke deng pon boma porahu drugs abeha klembang Sahid Hussein bang raikom sai khatuma phan kateng khengja phan kabor yejok ke khangja phan akengalong helipen apnang koklo lapen Diphu Medical College and Hospital long puthot sei kelangja phan pon thulo lapen Khatkhati Police Station long case number 100/2023 US 21C/24/29 NDPS Act alam hoy pabon ponsi nep ing nang bonlo Bangso Dimaklong along Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia APS Lapen Additional SP atum humri damsi langchari damlo Lapen Keneponlong Raki ahormu anta hithialong kuti trok an ador doji puta pachini ponthu পুত্ৰ খবৰ পালে আমাৰ পাইপলাই Sahid Hussein বুলি এজন আগতেও কিছুদিন আগতেও তেখেত জেলত গৈছিলে সো তেখেতৰ তাত প্ৰায় দুজন সংখ্যক হেৰাইন আছে বুলি আমি খবৰ পাইছিলোঁ আৰু 94 পেকেট হেৰইন পাইছে চাবুন কেছত প্ৰায় 1 কেজি 100 গ্ৰাম পাইছে আৰু সেই সময়ত তেখেতৰ পৰা ৰেজিষ্টেন্স হোৱাৰ কাৰণে তেখেত পলাবলৈ চেষ্টা কৰাৰ কাৰণে আমাৰ ফালৰ পৰা একজেক্ট গুলি মাৰিবলৈ Bokajan penananterang Karbi Anglong Live Pinya birta gelponsi kang toniklo